Uno de los inventos más famosos y utilizados en la actualidad, el microondas, ¿fue creado por accidente? En 1945, el ingeniero Percy Spencer estaba trabajando con un magnetrón, un dispositivo utilizado en radares, cuando notó algo inusual. Mientras estaba cerca del magnetrón en funcionamiento, notó que el chocolate en su bolsillo se había derretido. Intrigado por este fenómeno, Spencer decidió realizar más pruebas y descubrió que las microondas generadas por el magnetrón eran capaces de calentar y cocinar alimentos de manera rápida y eficiente. Este descubrimiento accidental llevó al desarrollo del horno de microondas, un electrodoméstico que revolucionó la forma en que calentamos y cocinamos alimentos en nuestros hogares.